Кыыс маннык диэн ыйытар. Эн буллаҕына Саша бииргэ бу телевидениеҕа эфиргэ сылдьаҕыт, өрөбүллэри быһа бииргэ, күнү быһа бииргэ сылдьаҕытына эн кинтэн халайбаккын дуо диэтэ Ону эн туох диэтин? Ону буллаҕына мин толкуйдаан бараммын эс мин Сашаттан хаанда халайбаппын диэтим. Молодец. Ты ити Ёшка кыһы билэбин ээ. Туох Туох били кыдьык даҕаны оннук үлэлиир дьоннор бааллар дии. Дьиэлэригэр даҕаны, үлэлэригэр даҕаны бииргэ сылдьар дьоннор бааллар. Кырдьык бэйэ-бэйэлэриттэн сүрдээҕин сылайаллара буолуо. Ити да күнү быһа бииргэ сылдьыаххын наада да, онно өссө олоҕун тухары бииргэ сылдьар курдук буолар былаан чоҕуна. Чоҕуна эн ылайар эбиккин батта. Чэнник диэбэтим бата. Саша, көрөөччүлэрбитин кытта дорооболоһуоххайын эрэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бу кэмҥэ үгэс буолбутун курдук, биһиги дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах эйгэ биэриибитин саҕалыыбыт. Онтон кырдьыктаҕына бу сүрбэт чаас устата суткаҕа кимнээх бииргэ алтыһаллара буолуой? Бу биир дьарыктаах, биир интэриэстээх, дохуот киллэринэр туох эрэ дьыалалаах дьон бу кылгастык эттэххинэ биир бизнестаах дьон буоллаҕа дии. Онтон бу дьиэ кэргэн олоҕор, кэргэнниилэр бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар сыһыаннарыгар бизнестара хайдах дьайар эбитий? Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр дьиэ кэргэҥҥэ бизнес диэн туһунан кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Ол иһин эһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп, WhatsApp нөҥүө санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Доҕоттор, бастакы ыалдьыттарбытын кытта билсэ таарыйа кылгас видеота көрүөххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билсэн кэбиһин, бүгүҥҥү биһиги бастакы ыалдьыттарбыт Айына Николай Павловтар, күннээх куораттаах Николай Павлов. Павловтар. Айына Николай үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Көрөөччүлэрбит өйдөөбүттэрэ буолуо тоҕо күннээх куораттаах диэбиппитин видеону көрбүт дьон дии. Кинилэр биһи Сан Сити диэн бизнестарын аата ол туһунан бүгүн биһиэхэ биэрибитэр кэпсиэхтэрэ. Онтон аан бастаан чэ бэйэҕит туһунан кэпсэтиэххэйин. Хайда билсибиккитий, хайдах ыалдьыт буолбуккутуй? Тону билин Айына Чуйбаатык кэпсиэҕэ. Хайдах билсибиккитий диэн буоллаҕына биһиги бииргэ олорбуппут сүүрбэттэн тахсыл сыл буолла. Тоҕо сыллардаахха хайдах билсибиппитий, үҥкүлүү сылдьан билсибиппит. Урут туохха Петра Алексеева «Океан» диэн кулууп баар этэ. Дискотекалыы тиийэн баран эдэр сылдьан, үҥкүлүү сылдьан билсэн баран арай Коля просто атаардаҕа дии. Онтон Олох просто атаарда. Просто маннык ата билсэн баран атаарбытын кэнниттэн мин просто ол саҥаны интернет суох, сотовый телефон суох, ол иһин просто общага олоробун диэбиппин. Ол дики оройуоҥҥа диэбит курдук ол ону буллаҕына икки ыйы быһа көрдөөбүт общагаларынан интернет суоҕа диэн оннук дии. Онон икки ый көрдөөн-көрдөөн булбутун кэнниттэн онтон тухары билсэн, кэргэннэһэн, баччааҥҥа дылы сүбэтэн тысыл буолла икки оҕолоохпут. Дьэ Николай өр көрдөөн булан ылбыт кэргэнин эбит. Дьон билигин икки ыйынан билсиһэ охсон олох тута ыал буола охсоллор. Дьон тээн икки ыйы быһа көрдөөбүт дьон олох даҕаны Куорат устун көрдөөһүн. Николай мин эйигин ханна эрэ көрбүтүм дии. Эн Намтан төрүттээххин. Намтан аха. Нам Мен наммын. Наммын доруя Бэйэҕэ тугунан дьарыктанаҕытый? Уопсайынан бу бизнеске кэлиэхэ иннинэ тугунан дьарыктанар, эрдэ тугунан дьарыктанар диэбитий? Оттон мин инженер-строитель идэлээхпин. Араас тутуу тэрилтэ үлэлээбитим. Ол бизнеске кэлиэхпэр дылы. Онтон били отпускабар, оттон киһи баҕалаах этибит бизнеһинэн дьарыктанар. Ол иһин аха. Ону маны көрөр этибит, идея, идея көрдүүр этибит. Это сразу кэлбэтэ, конечно, те рулонные шторы. Идеята диэн. Ага, идеята. Үгүс дьон били бизнестен баҕарар диye, онну курдук биһиги эмиэ дьэ бизнестиэхпитин баҕарбыппыт. Наар буолбатах кэлиҥҥи сылларга. Төрдөммүтүгэр дылы наймалга үлэлээн, бэйэбит идэбитинэн үлэлээн бараммыт, дьэ санаммыппыт. Ата бэйэбит идэбитинэн диэн ата айына тугунан дьарыктанар тигини? Мин буллаҕына туох немец тылын үөрэппитим, бүтэрбитим, Учуталгын. Учуталбын, оҕолорго үлэлээбитим, кэлиҥҥи сылларга кадр үлэһитинэн үлэлээбитим. Онон туох бизнеска сыһыана суох этибит. Төһөр маннык баҕарбыккыт, иитэн таһаарбыккыт бу туохпутун бизнес диэҕаҕытын? Где-то бас хас 2-3 сыл быһа трениннары, личностного развития трениннары, форумнары кирийбиппит бастаан. Тугунан дьарыктаныаххытын билбэт эрдэххит. Аха, билбэт эрдэхпитинэ. Ону көрдөнөммүт туох идея булунаммыт. Аа, идея хайдах кэллэ идея. Штора туһунан диэн хайдах кэпсиибин да хайдах кэпсиибин да бастаан биһи мечтайдаан мечтайдаан дьэ саҥа дьиэҕэ көстүбүт ыал дьиэ кэргэммитинэн сөп онтугайбыт бастакы түүммүтүгэр арай биир да штората суох кип-киэҥ хоско түөт түннүктээх Ону дьэ бастакы туох баар малбытын бартын аҕалан бараммыт туох матрас сиргэ быраҕан баран утуйан турдубут арай сырдалта чаастан күн да күн арай барытыттан тугар сөп ки сатаан олох утуйбат гына күннээҕиттэн саҥа биллибит инник буолар эбиттин Онтон Коля эппитэ, инник туох блокаут шторалар бааллар ээ диэбит. Мин олох да билбэппин. Оннук кассета баар дуу, туох баар дуу диэни. Аны буллаҕына көрдүү бардыбыт. Олох түргэнник наада курдук. Хассыҥытыгар оҕолорбут утуйуохтарын наада олох невозможно. Саас саас буолла. Саас. Оо, олох хаамай түгэн. Аха, саамай бистен толтоттан тахсар. Суолбут сабыллан хаалбыт. Үлэ ханна да булбатыбыт. Сроктарын уһун баайаталлар этэ. Аны үс неделя кэтэһэҕэй диэбиттэрин кэнниттэн хайда үс неделя утуйбакка олоробутуу диэбит курдук онтон бараммыт туох сүн сонолоох этэ. Просто обычный штора тылыстыбыт онно онтукайбытын ыйааргыммыппыт аны сөп түбэспэт арай хайаҕаһа Хадэр билэр курдук этибит размерын онтукайбыт сыыһа сыыһа тылаһан баран ыйаан туруордубут. Онтукайбыт онтон ол идея кэлбитэ эмискэ. Аха. Бэйэтэ тиийэн кэлли. Аа, хайа бу. Бүтэн анньан аҕалла. Аны ол саҕана Дьокуускайга оннук оҥорор бизнестаах дьоннор бааллар да рулоновай Бааллар эбит, бааллар эбит. Оны иһи билэҕит оннук баалларын. Наһаа улаханнык билбэт. Онно онно хаҥа билбиппит. Ону куттаматыгыт. Оттон мин кыралаан хаҕалаабытым бастаан. Опускнойбун опускабар бile закупка оҥорбутум. Комплектующий. Онно бастаан Оттон бу табаарыстарбытынан эҥин хайаабыппыт. Туох да кредитка киирбэккэ, хантан да иэскэ киирбэккэ, отпускан хачытынан. Оттон мына биһи махтаныахпыт табаарыстарбытыгар поддержкалааннар. Сразу били заказтаан киирэн бардылар, билэр дьоммут. Чугас дьоммут. Чугас дьоммут. Оттон аргайды улаатан истэҕинэ, бастаан дьиэбэр оҥоро сылдьыбытым. Ой, наһаа күлүүлээх этэ бастаан. Били иэскэ кииримээри арай бары дубарымы бизнеска сыһымыз суох буллааги ол иһин буллаҕына кыраттан саҕалаатахпыт дии ону дьиэбит иһигэр арай тимири баһан киирэн арай тыа суус бөҕө дии онтон соседтар иһин тоҥсуйаллар бастаан тулуйдулар дибээлэри ремоннуллар быһылаан диэтилэр быһылаах арай онтукайдара тохтообот тоҥсуйаллар онтон буллаҕына Коля эчэ кэбис диэн баран аны крышаҕа таххыбыта арай крышаҕа таххан оо булаханнык тыаһыыр онтукайбыт эмиэ Үөһэ хаятыларын син биир иһиллэр эбит буллаҕа дии арай мин эмиэ дьиэбитигэр туох арай туохпутун барын тэлгээн кэбистибит саалбытыгар били материаллары кинилэри дьиэбит олох сах курдук буолла онтон бит наһаа үчүгэй уоха биттиэн ханна көспүккүнүй гаражка ровно сайын буолбута гаражкаттан гаражка үллээбитим бастаан онтон гайдык заказ элбээн истээнэ уже цехка көспүтүм ол иһин били маннык спрос кэллэҕин аайы аргыый аҕай кэҥээн испиппит ол иһин онтон үлэһиппит бас бэйэбит эрэ үлэлиир онтон. Кэҥээн иһэн, кэҥээн иһэн, ол иһин наһаа итинник киэскэ киирбэтэхпит үчүгэй эбит диэн билигин анализтаан көрөбүт. Поэтапность диэн. Саҕалаабыккыт. Оттон саҕалыыргытар иһин бириттэн били туох диэххэ, нуччалыы барьер курдук баар буолуо. Иһин биир киһи ылла даҕаны бу үлэтиттэн бизнескэ көһөөлөрө урбаанньыттыы барара ыараханнардаах буолуо дии. Ити кэми хайдах ааспыккытый? Кырдык этиһиилэр бааллар дуу? Этиһиилэр диэн Улахан хуох этэ. Улахан суох. Охсуһуу хуох этэ. Били маннык нэммитин билсибит буоллахпыт уже. Эдэр оҕо курдук ону хайыыр баһаарсаар, ханнык эрэ конфликтаһар этабы этабы баҕар ааспыппыт буолуу. Хин улаатан осознанно киирэммит бииргэ үлэлиирбитигэр үчүгэй диэн били мин гуманитарий буллаҕым дии. Николай технический склад ума диэн нууччалыы эттэххинэ, ол иһин буллаҕына инженернай. Ол иһин биһи били хайаабаппыт. Дьэ кини эн мантык били эбээһинэспитин үллэрэргэ улахан туох суох этэ. По умолчанию диэбит курдук буллаа дии. Устуга суох этэ. Устуга суох. Холобура мин ол тимирдэргэ, технологиятыгар, тугугар кыттыһа да барбаппын. Баарса цыппыраҕа, тоққа эр киһи Николай Айына Николай, бу бизнескытын саҕалыыргытыгар эһиги оҕолордоох этигит уже. Оҕолордоох улахан буллаадыр. Сөп оҕолорго хайдах ылыннылар бизнескытын саҕалыыргытыгар? Ой, наһааттык поддержкалаан, көмөлөһөн. Уолбун көмөлөһүннэрэр этим, ону маны таһарга. Хас оҕолооххутуй? Тугунан дьарыктаналлар? Бу тоқтон туох тэнийдикпин баарым. Холобур, бу сиппи хоппут дьон буоллаҕа дии ыал. Дии оҕолордоох, бу бэйэлэ бэйэтэ бэйэлэри тус-туспа үлэлэрдээх, бу немец тылын үөрэтэр Николай бу инженер, строитель, инженерный өттүгэр. Онтон ити бизнеска, бизнеска көһөн баран ити хас сааскытыгар ылынныгытый, хас сааскытыгар урбаанньыттан саҕалаабыккытый? Төрдүн, төрдүн. Төрдүммүттүн туолан баран диэбит курдук. Төрдени туолан баран бизнеһи аҕалыахха сөп эбит. Ди күндү көрөөччүлэрбит элбэх киһи баҕар маннык тиһаныра було төрдүннээх киһи көрө олорор буллаҕына о эдэр сааспыт ааспыт тугу даҕаны биһиги оҥорбокко хааллыбыт аха бириэмэ ыраатта диэн оннук буолбатах эбит аха онтон бу оҕолоргут тугунан дьарыктаналларый туох Көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй көрөлөр ити хаартыскалары ити туһунан кырдык кэпсиэхтэйиҥ эрэ хаартыскаларбытын Тохпут уолбут онус кылааска үөрэнэр сүрбэһис оскуолаҕа кыыспыт студентка кытай тылын үөрэтэр. Бастаан Кытайга үөрэммитин билигин пока дистанционное обучение была дии. Тохпутугар баранасаалар дылы. Онон улахан оҕолор. Көмөлөһөллөр аҕай булу. Көмөлөһөллөр этэ. Кыспыт үлэлэһэр буллаа дии. Менеджеринэн үлэлиир. Онон барытын көрөн, истэн, поддержкалаан, тэбис тэҥҥэ барытын баһаарсан үлэлии сылдьабыт. Онтон маннык диэн өйдөбүл баар дьохолбар бизнестаах дьоннор били хололоох дьоннор диэн элбэх бай бириэмэлээхтэр, бэйэлэрин баҕарбыттарынан ханна баҕар барыахтарын сөп кэлиэхтэрин сөп диэн. Эһиэхэ оннук хаһан кэлбитэй? Хаһан кэлбитэй диэ. Бастаан хайдах бастаан олох на чистом энтузиазме, на адреналине диэбит курдук олох чуть ли 24,7 үлэлээн саҕалаабыппыт дии. Бэйэм же цехха баран бысыһар игин этим. Барытын олох бастаан оннук курдук саҕалаан бар өбүтүөр да хуох этэ. Дьэ бу олох сынньанаарыбыт эрэ бизнестаан эрэбит туу диэн да туохту диэн да туохпут онтон буллаҕына билигин аргыый конечно били бээҕэр үлэлиир диэн бэйэн ритмҥар ди бэйэн темпаҕынан син биир үлэҕин хайыыр буллаҕын диэ туруоран биэрэҕин диэбит курдук отчет туурун диэн бээҕэр хайыырын диэн бээҕэр онон эппиэтинэһэ конечно элбиир Онон бу арынан бараҥыт төһө өр буолан бараҥыт бээҕэ сүрүн үлэҕититтэн барбыккытый? Мен то выпускабар хайаабытым. Выпускаҕыттан тахсыбатаҕын оччоҕо Тахсыбытым. Оны быыһыгар хайыыр этим, үлэлиир этим. Кыратык ижибит үлэлии. Олох кырат били тохтаах ипотекалаах айым боламмыт, конечно, тардыһар боллахпыт те кыратын. Хин кутталлаах курдук. Ну бар этэ. Космос курдук хин хайыгынар. Это бир риск тем бар. Риск, конечно. Мен сразу барбытым онтон. Онтон тох онтон били иһигэр киирэн үлэлээн көрөн бараммыт дьэ хайаабыппыт. Онтон бу маннык ханаан көрдөххүнэ ол саҕана эһигини туох көҕүлээбит эбитий маннык? Үчүгэй тахата мотивация хантан ылаҕытый? Били хаҕалыырга диэн. Хаҕалыырга диэн. Хаҕалыырга хамай улахан мотивация да хоппутур дүтээри буолла. Оннук этэтта. Уонна Путешествуйдурбутун иһэ Дэлби мечтайдырбыты, дьон кэлиэхпит, барыахпыт диэн иһин. Олоххут төһө уларыйда бу дьарыктаммыккытын кэнниттэн бу дьалан? Олохпут уларыйда диye. Киһи син олоҕо поэтапно дии. Ону олох туста туора уларыйда диэн буолбакка туох диэн буоллаа дии. Интэриэһинэй буоллаҕа дии. Чугасыһыстыгыт да быдан. Биир идеялаах, биир үлэлээх буолаҥҥыт олох наар биир эйгэҕэ сылдьар буоллах. Биир эйгэҕэ сылдьабыт. Чугас Чугасыһыы диэн, конечно, баар. Хара сарсыардаттан планеркабыт да түүн иккигэ дылы планеркабыт. Мунньах, мунньах, мунньах. Ото сахалар мунньахтырбытын сөбүлүүбүт ээ. Мунньахпыт эмоция хоҕус буолар, эгин дьэ. Аны оҕолорбут этэллэр, о дьэ дьоммут планеркалаан эрэллэр диэбит. Сардана бу Павловтар дьиэ кэргэннэрин онто биһиги Инстаграмҥа көрбүппүт, ону сүрдээҕин оттон үҥкүүлүүргүтүн иин сөбүлүүр эбиккит. Мунньах быһыгар. Мунньах быһыгар дьиэ кэргэни планерка иннигэр хайаан даҕаны эттерин хааннарын ититэллэр эбит. Доҕоттор көрүөххэйиҥ эрэ бу Павловтар дьиэ кэргэнинэн үҥкүлүү туралларын. Туох диэн буоларый? Тикток, тиктокерство диэн буолар. Бу тахса тиктокердар. One, two, three, four, five, six, seven, and eight. Go. One, two, three, and four. Back, five, six, seven, and grapevine. Right, left, right, and left, right. Turn it. Right, left, right, and hop. Let's tap. Woo, woo, and hop, and hop, and hop, and, and hey, and hey, and hey, and hey, and tap. Woo! And up. Joyful noise. Let's go. Left, right, left, right. Hey. Two. Christmas. Hey. Тый олох үҥкүлүү дьон билсибит дьон диэх курдук Ити мунньаххыт дии. Планерка. Көрүн бу холобура Николай Наши үҥкүлүр эбит. Ото мен көрдөхпүнэ Николай Аллахамы кыһаллар Николай быһылаах оттон. Кини идеята быһылаах этэ. Үҥкүлүөххэ тохтон, тохтон, бастаан үҥкүлүөххэ диир. Ким толкуйдуур бу? Бу мама вот самый идеята. Ону биһи поддержкалаан кини Төһө бэлэмнээҕи Төһө өр Дигэр ити ТикТок диэн эрэ бол Инстаграм иннинэ уруккаттан быһа миэхэ просто хобби курдук да интэриэһинэй били олоххо туох киллэрэр курдук ти ону маны толкуйдуур итинник ханнык эрэ туох эрэ какие-то итинник үҥкүү курдукту туох ту бэһиэлэй соҕустугу толкуйдуур бэйэм хобби курдук миэхэ ким эрэ инник вышивкалыыр ким эрэ асастыыр миэхэ буллаҕына интен туох ылабын энергия ылабын настроениебын көтөҕөбүн диэбит курдук буллаҕа дии ону дьиэ кэргэним бастыгыттан поддержкалаан Николай тутатына сөбүлэспитэ Ну, то бастан, конечно, отказанар этим. Бэм кыбыстани киһи буолама. Ону Онтон үҥкүлээн бараҥҥын онтон астыннын. Соннук диэхэ. Энергия кэллэ. Били өр баҕайыгын бэлэмнэммэппит. Экспромтом соҕус. Экспромтом буолла үчүгэй быһылар. Били олор өр баҕайы тугу эрэ хайаатаххына терпениялара эн тиийбэт буолла. Аныскыга чоҕуна уһуллубаппын диэхтэрэ диэн бит. Түргэн түргэнник хайдах. Онтон мин санаабар бу урбаанньыт дьиэ кэргэҥҥэ, урбаанньыт дьиэ кэргэҥҥэ инник биир хамсаныылары, биир туох эрэ маннык дьарыгы оҥорор, хаатыр үҥкүү да ити хамсаныыларын оҥорор, ити эмиэ хамаанданы түмэр, бу бөлөҕү түмэр туох ньыма буолар буллаа. Урбаанньыт эрэ ыалга буолбакка туох баар ыалга барытыгар оннук буолуо да араас. Онон доҕоттор эмиэ бу көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сүбэлиэм этэ дьиэҕитигэр хасыа да хаатыр понедельник аайы диэ туох курдук планерка курдук тураҥҥыт минник видеото устан инстаграмы толорон кэбиэххэйиҥ доҕоттор инстаграмы толорон кэбиэххэйиҥ Чэ, эн эпик киһи аныгыскыга бэйэн эмиэ күлэххин кытта мин Эһигиттэн кэтэһэбит. Сылаҥара буолла, Сашаны күлүөххэ диэн мин эппитим. Онто бу иһи дьиэ кэргэҥҥитигэр урбаанньыттар бааллар да. Баҕар төрүттэргитигэр хаҥҥытыгар баара буолуо. Эмиэ бэриллибит буолуо буолаҕа. Оттон мин аҕам учутал физкультурата этэ, ийэм агроном. Икки убайдарым биирэ учутал, биирэ юрист, эдьиийим медик, так что урбаанньыттар хуохтар мин туохпар. Бу Айынаҕа. Атын мин дьоннорум учуталлар. Барыта үйэтин тухары учуталлаабыт. Ийэм эмиэ омук тылын учутала, аҕам география, музыка учутала, учительская династия бут сеп дьиэ кэргэним. Онон биир дурбаанньык суох этэ. Онон биһиги Бастакыбыт диэххэ. Бастакыбыт диэххэ сөп. Онтон эһи кэннигититтэн оҕолоргут бу кырадахтартан хастыбыт оҕолор хим бир урбаан өттүнэн бараллара буолуо дии. Оҕолорбут билигин саастара эдэр туох буолан бэйэлэрин көрдөнө сылдьар бириэмэлэрэ буллаҕа дии. Онон били оннук буол, обязательно хайдах эрэ диэн инник диктуйдуу сатаабаппыт. Бэйэлэри булан Бэйэлэри булан эйгэлэрин булуохтара. Биһиги бу көрөөччүлэрбит эмиэ кыттыһаллар. Лайк, лайк, лайк бөҕөтүн WhatsApp, WhatsApp-ытар ыыппыттар. Ола Павловтар наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн диэн суруйбуттар. Уонна Инстаграмнан Инстаграмнан страницаны хайда булабыт диэн ыйыппыттар. Сан Сити нижнее подчеркивание ЕКТ диэн. Сан Сити слэш ЕКТ диэн. Ол онно бэйэҕит киэн эмиэ барта бар дии ол дьиэ кэргэҥҥит, олоххут. Бу чэ үҥкүүнэн дьарыктанаҕыт, бииргэ үлэлиигит уонна өссө туох дьарыктааххытый? Кырдьык бу иллэҥ кэмҥитигэр өссө тугунан дьарыктанар? Ээ бу туу Үлэттэн ураты. Үлэттэн ураты. Хайдах сынньанаҕытый? Тыаҕа тахсабыт эмиэ тэҥҥэ. Саха ыалларын курдук. Дэриэбинэ барабыт. Алаадьылаан, тыаҕа сылдьан, уонна айанныырбытын, кэлэрбитин барыбытын сөбүлүүбүт, оҕолорбутун кытары тэҥҥэ омук сирдэринэн игин. Дьэ Айына Николай биһиэхэ биһи биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар наһаа улаханнык махтанабыт. Бизнескытыгар өссө даҕаны улахан сайдыылары, оҕолоргут наһаа чөдүк эһиэхэ куттуйаххытын хатаран эһиэхэ көмөлөһөөччү буолуннар диэхпин баҕарабын. Дьолу хоргуну. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кыра реклама кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Дьэ доҕоттор, мин сүрдээх ыла үөрэбин ээ. Манна биһиэхэ наһаа үчүгэй ыалдьыттар кэлэллэр, онтон биһиги салҕыы баран иһэбит. Биһиэхэ буоллаҕына салҕыы намныыр суолга турар кэрэ айылҕалаах миэстэҕэ Ил Эйгэ диэн сынньанар комплекс хаһаайыттара Варвара Васильевна уонна Сергей Гаврилович Трубиннар кэлэн ыалдьыттыы ыалдьыттыыллар. Сергей Варвара үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу пандемия хаҕаланыаҕыттан элбэх киһи үгүс киһи бу айылҕа таххан сынньанарын сөбүлүүр буолла дии. Наһаа онно тардыһабыт, барар кэлэр сирбит айылҕа эрэ диэбит курдук буолла. Онтон ил эйгэҕэ киһи бөҕөтө сынньаммыта буолуо. Хайдаҕай билигин? Антон билигин дьоннор сынньаналлар. Биһиэхэ билигин кыһыҥҥы бириэмэбитигэр биир теплай дьиэлээхпит, ичигэс домик шале диэн ааттанар. Оттон дьоннор сылдьаллар диэхпитин сөп. Саҥа дьылга сылдьыбыттара. Саҥа дьылга тохтоло суох эмиэ дьон. Бу маннык арыйыахха диэн ким идеята этэй? Оны хайдах кэлбитэй маннык толкуй? Биһиги 2009 сыллаахха биһиги оттон бу иккиэн холбоон иккиэн диэн булу да өссө үһүс киһилээхпит. Ол уолбут этэ, билигин уже партнербут буолар. Аха вот үһүө буоламмыт толкуйдааммыт, олох ис испититтэн, олох эрдэттэн тохтооммут оттон бу именно хайаан да айылҕаҕа сынньанар комплексы тарыйыахпытын баҕараммыт арыйбыппыт. Олох ырааппыт эбит. Дьэ, холбура 2009 сыллаахха оннук айылҕаҕа ханньаныы диэн улаханнык үөдүйэ да илик этэ. Дьон барар буллаҕына, холбура биһи балааккалаах дьырдыбит диорукти. Оттон он, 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 именно ол кэмнэргэ оннук этэ, билигин сүрдээх дэлэйдилэр, элбэхтэр. Ол кэмҥэ оттон хааха итинник аҕыйахтара буолуо. Ол гынан баран биһи били ол баҕа санаабытын олоххо киллэрээри куорат оскуола оҕолоро семьялар, холобура ыраах куораттан тэйиччитэ суох диэммит итинниги арыйа санааламмыппыт. Онно ол кэмнэргэ били оскуолаҕа походту тахарга именно били палатканнан бараҥҥын мээнэ дьиикэ айылҕа баран оҕолору мээнэ соҕотохтуу ыытар кутталлаах этэ ол кэмнэргэ. Ол иһин именно маннык отделеннай, оборудованнай миэстэ буолуохтаах диэн. Ыраас миэстэ тиийэн сынньаналларын курдук. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Бу Сергей Гаврилович уонна Варвара Васильевна. Бу уопсанан телевидение наһаа улаханнык көстө иликтэрэ. Биһиги биэриибитигэр олох нэһиилэ ыҥырдыбыт, нэһиилэ кэллилэр. Олох кыратык албыннаан да буоллар, аны хата кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыылар оллар. Сергей Гаврилович, мин көрдөхпүнэ олох туох курдук дии, Хемингуэйга майгыннар. Трубкатар итийбэт. Сергей Гаврилович бэйэн хантан төрүттээххиний, аһат тугунан Бэйэм төрөөбүт Өлүөхүмэбин. Первый Нөрүккэ сылдьабын. Школаны манна бүтэрбитим, 26 школа үөрэммитим куоракка. Онно ити бу итиннэр ыйыппыккыт били хайдах хайдах анаан тэрийдии диэбиккитир мен оҕордахпыттан ханаам онно сылдьар баар этэ. Школа үөрэнэ сыртахпынан туристическай кружокка сылдьар этим, күрэхтэһэр этибит. Хас сыл күрэхтэһии буолар этэ, спортивное ориентирование, геология. Олун били аны варента бир идеялаах буоламмыт онтукпут бээтэ бээтинэн кэлэн хаалбыта. Онно билигин дааны биһи ити дьарыктана сылдьан ханаабыт ханаабытыгар хайдах диэн били бу дьоннорго удобство оҥоро сатыырбыт уонна дьоннорго үчүгэй кэрэни көрдөрө сатыыбыт айылҕаны да алтыһыннара сатыр идеябыт оннук. Сергей Гаврилович, оттон бу туох диэхпин баҕарабын. Ити ил эйгэҕэ иһин элбэх элбэх киһи ырыттаҕа дии. Бары биһи бараммыт эмиэ сүрдээх олох сэргээн ахай кэлбиппит. Онно олох тутуулара, хабыылара Наһаа элбэх, дьэрэкээн эриэккэс соҕус. Ити ким тутуунан дьарыктанар? Онно ким идеялара ити? Ити тутуутун оттон бу Сергей Гаврилович уонна ол партнербут Василий иккиэн дьаһайаллар. Оттон бу аҕабыт бэйэтэ илиититтэн талааннаах художник идэлээх буолан үксүн идеяларыттан кинилэртэн саҕаланар буоллаҕа дии. Уонна кини били бэйэтэ коллекционер, нумизматик уонна айылҕа кэрэтин именно иһи өйдөөн көрбөккүт булу ол кэрэтин кини дьоннорго көрдөрө сатыыр. Холобура талахтан уонна корягаттан корягаттан оҥоһуктары оҥоро хаты оҥорор. Холобура мээнэ ити сиргэ таах сытар биһи тэпсэ сылдьабыт. Ону кини ол кэрэтин көрөн дьоннорго ол тугун көрдөрө сатыыр. Вот онон тутуунан оттон маннык барытын бэйэлэрэ дьарыктаналлар. Аны аата даҕаны наһаа үчүгэй. Наһаа кэрэһиргэ турар, аата даҕаны үчүгэй. Ким тукуйдаабытай бу ааты? Оттон ити ааппыт Өр толкуйдаабыт. Адьаха өр толкуйдаан толкуйдааммыт, игин араас ааттарга тохтоон-тохтоон бараммыт дьэ Илэйгэ диэн аат эмиэ эмискэ бэйэтэ кэлбитэ. Именно айылҕаҕа таххан иллээхтик, эйэлээхтик сынньаныы, айылҕаны кытары алтыһан, айылҕа кэрэтин уонна харыстаан диэн отон ынык Тула көрөр кэрэни кытта алтыһалларын курдук диэн Илэйгэ диэн аат бастар диэн буолбута. Ол иннинэн эмиэ ааттана сылдьыбыппыт, хайдара ис сүрэх бизэр киирбэтэ ол аат. Я Илэйгэ диэн биир киэһэ алҕас буолан хаалбыта. Алҕаска буолбута. Эмискэ баҕайы оттон ол иннинэ аттанаары гыммыппыт я диэни брендаары гыммыппыт оттон үһүө буоламмыт я и моя семья диэн ааты биэрээри гыммыппыт дьигинэ. Я букваны бреннаары гыммыппыт. Бреннаары гыммыппыт. Онтон били нууччалыы курдук эмиэ даҕаны эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ өптөөх гынан баран основной биһи бэйэбит сахалар буоламмыт да саха сиригэр олорорбутунан сахабытын бреннаан илиэки диэн Онно үс хатын чугаһа буолан хахалыы аат барсар. Барсар диэн. Аты кырдьыктаҕына эйгэ диэн аат наһаа үчүгэй. Биһи биирибит эмиэ эйгэ диэн дии. Баҕар оттон эһиги эһиги кытта кэпсэтэн ынатах доҕордоһоммут бараммыт биирибитин иһин эһиэхэ уступпут этэ. Кэлэн оҕуларын. Очень рады. Сайыҥҥы кэмнэргэ диэн. Сайыҥҥы кэмнэргэ. Сөп. Хаатыскаҕа буллаҕына бу манна көрөн ааһардыбыт. Үрүҥ көмүс волонтердар диэн. Бу тугуй? Туох булааҕай, туох проегай? Үрүҥ көмүс волонтердар движениелар бу биһиэхэ пропагандата биир сыл буолан эрэр саҕаламмыта. Ону биһи ол үрүн көмүс волонтердара волонтер диэн уопсайынан били эдэр ыччаттар хайдара ханыыбыт дии биһи. Эдэр ыччаттар көмөҕө кэлэллэр диэн. Аны аны сааһырбыт дьоннор эмиэ инник көмөҕө кэлиэхтэрин сөп. Билин дааны билин үрүҥ көмүс волонтердар билин бу кэмҥэ эмиэ бу туохха пандемияҕа көмөлөһө сылдьаллар. Ага. Кини именно вот серебряный волонтер диэн именно саастаах дьоннор биэһиннэр биэһин биэстэриттэн таххыбыт дьоннор бэйэлэрин олоххо билбит муударастарын, өйдөрүн, санааларын эдэр ыччаттарга тириэрдэр. Тириэрдэр. Үлэтэ оттон основата онно сытар. Онно били ынырык общественный үлэнэн дьарыктанар, били энергиялаах дьоннор бааллар, ол олор серебряный волонтерство киирдэхтэринэн били оннуларын буллар курдук. Оны бэйлэрин курдук дьоннору кытта алтыһар буоллахтара. Оннук алтыһана. Аны биһи бу сентябрь ыйга, сентябрь 14-үгэр движение ыыттыбыт Илэйгэ. Онно республиканская общественная организация бар Эйгэ диэн. Руководитель Васильева Валентина Васильевна. Эми Эйгэ диэн аттаахтар. Онон эйгэлэр түмсэн олоробут. Коллаборация оҥоруохпут. Коллаборация. Онто ити аха. Кыттыһаммыт движение ыттыбыт бу Саха СССР сүүс сылын туоларыгар 100 добрых дел диэн акция акция оҥордут. Ол акциябыт блин мирнайынан эргийэн Мөдүннэн үһэ бэлэм блин Сангарга ол флагпыт Сангарга тиийэн турар. Аны кэлэр сылга сентябрьга биһиэхэ дэптери идэйгэ төннүөхтээх. Төннөн кэлиэхтээх, онно отчуот онно буолуохтаах. Отчуот онно Тугу гыналар бу мас олордоллор иһинде? Биһи мас олортоттон хагалаабыппыт, тоҕо диэри биһи мас олордорбутун наһаа сөбүлүүбүт. Били киһиргээн эттэххэ, сөс сүстэн таһаардыбыт быылаах, ол үүнэн хараллан үүнэн тураллара. Ола тыал ордубуккут. Ону ким иккиэн эрэ көрөҕүттэ бу маны? Биһи семейный боллах, икки семья боллах. Трубиннар уонна Жирковтар диэн, ол иһин төрдүөн оннук олордобут. Эти кыдьык даҕаны наһаа үчүгэй дьыала бу республикабыт хамсааһыннарыгар туора турбакка урбаанньыттар эмиэ бэйэлэрин баҕаларынан инник кыттыыны ылаллара кыттыыны ылаллара үрдээҕин киһини үөрдэр. Улахан махтал ийэҕэ. Холобура, бу илэйгэҕэ ырыттаххына эһэ олус ыраас. Мана биир даҕаны бөх хатара көстүбэт. Хадара барыта уурбут туппут курдук, чып-чап курдук. Төһө элбэх үлэһиттэрдээххитий? Үлэһит, үлэһит көстөрө дьэ олох уустук. Уустук. Ол гынан баран биһиги бэйэбит социальное предпринимательство көспүппүт. Онно туризм и социальное предпринимательство диэн. Ненамыт биһиги ити тирэх диэн туох бар. Дом временного пребывания диэн. Барар кэлэр сире хо дьоннор кэлэннэр онно олоролор. Это было до пандемии. Кинилэр кытары договордаһаммыт, кинилэргэ эмиэ үлэ уонна инне кэлбит били олоххо муна тэнэ сылдьар дьоннор кэлэннэр онно олорор сирдэрэ. Үчүгэй дии. Олорто олоро аҕаламмыт бу айылҕа кэрэтигэр көнө суолу баҕар талаан иһин чекиннэр кытары биһи олох туох куһаҕан дьону кытары кэпсэтэ курдук кэпсэттэ куһаҕан диэн буолбата бары дьоннор буоллахтара дии тэбис тэҥҥэ кэпсэтэн аһатан сиэтэн кэлэн кэлэннэр били көмөлөһөллөр уонна хамнастанан бараллар. Оттон иһитинник уонна буоллаҕына уопсайынан үлэһит көстөрө наһаа ыарахан диэн этиэхпитин баҕарабыт. Наһаа эрэйдэнэбит. Уустук. Уустук. Буолар. Тоҕо бу кэлэн бараннар баран хаалаллар да? Кэлэн барааччылар да бааллар. Кэлэн үлэлээччилэр только кэлэр дьон аҕыйах. Үлэҕэ үлэҕэ баҕаран кэлээччи аҕыйах. Хөп, оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги оннук билэр киһилээх эбит буоллаххытына, үлэ көрдүүр эбит буоллаххытына, билигин даҕаны эйгэҕэ оннук үлэһиттэр наадалар эбит, ол аата сибээстэһэрин. Чэ, Варвара Сергей эһиги олох сиппит-хоппут дьон буоллаххыт дии. Бу урбааҥҥа кэлэҥҥэ тото үлэлии-хамныы хаһыйдьаҕыт. Баҕар балта биһиги бу саҥа маны көрөөччүлэрбит бааллара буолуо, бизнеска хаҥа холонон көрүөн баҕарар ыаллар да бааллара буолуо. Ол кинилэргэ тугу баҕарыаххыт этэй? Сүбэлиэххит этэ. Сүбэлиэххит этэ. Бизнес диэн бизнес наһаа ыарахан. Именно били туугу гыныахтарын ис үбээлэрин ис баҕаларыттан баҕарар баҕаларын олоххо киллэрэргэ күүстээх санаалаах уонна кыраттан да били толлубакка баран истэхтэринэ ханнык баҕарар үлэ кыаллыы дии саныыбыт. Уонна ол ол идеяларыттан туораабакка сыалларын ситиһэллэрин курдук. Именно сыалларын ситиһэллэр. Үлэттэн үлэҕэ көспөт гынан. Аха. Бу туох идея диэтигит. Идеяны эһи бастаан бэйбэҕит эрэтэҕит онно хайдах толорсуһаҕытый? Үлэнэн эрэ олорор оҕуттуу, ханна эрэ атын өссө дьарыктааххыт дуу? Биһиги оттон хайысхабыт элбэх диэххэ сөп, ол гынан баран основном биһиэнэ барыта үлэбит буллаҕа дии. Биһи сынньанар диэн биһиэхэ хуох курдук. Биһи Сынньана, сынньана бардахпытынан дааны төрүттэбитер ону маны көрдүүбүт. Ол атын кураттарга тиийэн бу биһиэхэ наһаа үчүгэй буолата диэн. Уонна иккиэн былыргыны мунньабыт коллекционердарбыт. Олуһун тиийэммит закупкалырбытын дьон туппутун барда сүгэн аҕалабыт. Эбэтэр утюг сүгэн аҕалабыт былыргыны эбэтэр. Уонна те бу интерьербытыр киэргэтэрбитин били баран толкуйдаан ону хомуйан кэлээччи. Сергей Гаврилович, бу Варвара Хынньана бараргытыгар икки чемоданнаах бараҕыт, онно төптөрү төннөргүтүгэр алты чемоданнаах кэлэҕит. Сергей Гаврилович, Варвара Васильевнаҕа хаамай сөбүлүүр хаачыстыбан тугуй? Дьэрэ, дьэрэ. Качествота да барда сүөй буолан өбүлүүрүм буолар. Ону хайда эрэ мин арааран көрбөппүн бу манта бу саҥарара ду гуолаһа ду көрүүтэ ду эбэтэр миэхэ сыһыана ду барда үчүгэй буолар. Барда таракатан хаалара буолар биир киһиэхэ. Онон үчүгэй качестволаах буолан хаалар киһи. Варвара Васильевна. Оттон мин киниэхэ эркин курдук эрэнэбин. Эркиһиэхэ эрэнэр курдук. Уонна наһаа уравновешеннай, киһини өйдүүр, уонна били эппит тылын толорор, сэнэн эр киһи курдук эрэнэр киһи. Так, сытыы ыйытыыларга киирэн эрэ быһыылаахпыт да? Дьол диэн тугуй? Дьол диэн буоллаҕына, киһи-киһи араастаан дьолу ылынар. Киһи это состояние души диэххэ сөп. Биир киһи холобура боростуойдук ылан көрдөххө, кыраҕа даҕаны баҕаран кини дьоллоох курдук саҕалаан сөп. Хайа эрэ киһи олох маннык глобальнай тугу эрэ баҕаран онтон туттаҕына дьоллоох курдук сананыан сөп. Оттон мин санаабар дьол диэн эн бэйэн бу олоххо кэлбит аналгын, тугу баҕараргын ситиһэ сатаан оҥорор онтуган дьол дии саныыбын. Киһи настроениялаах үчүгэй бэһиэлэй бааты кыдьар буолар да дьоллоох буолар. Эһи бэйэҕитин дьоллоохпут дии сананаҕыт. Дьоллоохпут. Дэнэбит. Күн аайы. Күн аайы. Күн аайы дьоллоохпут дэнэбит. Дьоллоохпут а. Онтон өйдөспөт түгэннэр баар буолаллар эбит да маннык дьоллоох дьоҥҥо. Өйдөспөт түгэннэр диэннэр биһиэхэ суох. Да. Олох суох диэхпитин сөп, потому что хайдах эрэ биһиги биир санаалаахпыт. Биир санаалаахпыт. Ол иһин биир үлэнэн оҥоро сылдьыбыт биир интерестаахпыт уонна баар иккиэн хайдах творческай баа буоламмыт онтукпут сибээстиир биһитинэн. Биир эйгэҕэ сылдьар буоллаххыт. Биир эйгэҕэ үлэлиир буоламмыт онно. Бутун эттигит уолбутун кытта бииргэ бу дьыаланан дьарыктанабыт диэн. Оҕолорбут уол тэһигини өйүүллэр да бу дьыалаҕытыгар. Оҕолорбут өйүүллэр, аха. Оттон ол үлэлээхтэр. Бары үлэлээхтэр, силовой структура, медицина диэххэ сөп. Олору бэйэбит ити билигин партнербут олору медик юрист үөрэхтээх, иккиэн кэргэннээн кэргэн эмиэ медик. Билигин кинилэр оттон биһи партнердарбыт буолан оннук үлэлии сылдьаллар. Ол гынан баран оттон эдэр дьоннор эдэр дьоннор курдук кинилэр идеялара олус элбэх. Биһиги билигин уопсайынан тэрилтэлээх буоллахпыт тэрилтэбит общество ограниченной ответственностью диэн Фалин диэн ааттаах. Ол иһин биһиги оттон в основном билигин тэрилтэбитин өссө төгүл хайдах маны сайыннарарбыт деген туһунан ол онно үлэлэһэбит. Онтон илэйгэни партнердарбыт в основном билигин кинилэр дьарыктаналлар. Дьарыктананнар оттон өссө үөһэ таһааран элбэҕи оҥоро сатыыллар, элбэх үлэни киллэрэ сатыыллар уонна кинилэр били билигин оскуола оҕолоругар аналлаах программалары выпускниктарга, кыра кылаас выпускниктарыгар, улахан кылаас выпускниктарыгар элбэх үлэни оҥорон тэрийэн үлэлэтэллэр. Ону биһи олус син сэҥээрэбит, биһи тугу да утарыласпаппыт. Кинилэр да биһи баҕа санаабыт туоларыгар эмиэ тугу да утарыласпаттар, онон эмиэ эйидэмнээхтик үлэлиибит. Оннук. Онтон бу хас биирдии киһи баҕалаах буоллаҕына айылҕаҕа бу сыһыана, культурата үөрэниэн сөп буоллаа дии хайдах туманнык үчүгэй баҕайы эйгэлээх культуралаах киһи буоларыгар. Ону хайдах үөрэниэххэ сөбүй? Оттон онно туох диэн эппиэттиэххэ сөп эбитэ буоллар, холобура биһиги бастаан ити илэйгэҕэ ити сирбитигэр кэлэрбитигэр наһаа элбэх кир-хах, бөх, ол кэмнэргэ киһи кыра оҕолор буоллахха өйдөөбөппүт. Ол саҕана айылҕа атаххабыт киһи мойуопкалыыр атаххар. Ол мойуопкалаабыт киһи мала, сала, бөҕө барта хаалан хаалар. Аха, ини гынан биһиги ол онно хити сирбитин оҥорорбут сүрдээх элбэх үлэни көрсүбүппүт. Хаамы улахан бириэмэбит, үлэбит бөҕү хомуйууга барбыта. Онтон биһи билигин сирбитигэр. Элбэх били үлэни ыытаммыт барыта ыраас игин буолан кэлбит дьоннорго холобура урут маһы тоһутаннар били комарданар ыйын буоллахтарына билигин Варвара Сергей биһиги биэрибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыттар улаханнык махтанабыт ил эйгэҕэ иллээх эйгэлээх иллээх эйгэлээх буолун диэн баҕарабыт. Доҕоттор, реклама. Киһиэхэ үлэ, дьарыктаах буолуу улахан суолталаах. Үлэлиир дохуот аахсар буоллахпытына, олохпут олохпутун дьаһахпытын оҥостубут. Бэйэбит иннибитигэр араас сыаллары, соруктары туруорунар туруорунар кыахтанабыт. Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр хас да дьарыктаах Таатта улууһун ытык күөл олохтоохторо Анна уонна Алексей Поповтары кытта кэпсэтэбит. Поповтар Мирай Шоп диэн маҕаһыыннаахтар, бэлэх-туһах маҕаһыына, араас аксессуар маҕаһыыннаахтар, сибэкки атылыыр салоннаахтар, маны таһынан тутуу матырыйаалларынан дьарыктаналлар. Анна Алексей, дорооболорун. Дорооболорун. Үтүө күннээн. Үтүө күннээн ха Анналаах Алексей көрбөппүт. Эҕэрдэ. Чек тутатына бу дьиэ кэргэн бизнеһын туһунан кэпсэтиэххэ. Эһиэхэ бу бизнес арыйаргытыгар ким маннык идеяны биэрбитэ, хайдах туохтан саҕаламмытай? Бу уонна Дьоппуонтан тылыттан тыла ааттаах маҕаһыыннаах эбиккит, уонна бу ааккытын хайдах толкуйдаабыккытый? Онтон бастатан туран биһи маҕаһыын арыйарбыт иннинэ бэйэбитин били бастаан бэйэбин хаар көрдөөбүтүм мин сөп. Офсайынан онно декрекка олороммун игин онно лаана ити маҕаһыыммытын бастаан онлайн үлэлээбитэ инстаграмнаҥа онтон уже месте буламмыт бастаан 10 квадраттан хаалааппыт онно ааппытын токуйдурга биһиэхэ элбэх Ат элбэх баай ат көрдөөппүт. Бастаан ол Мирай диэн улаана балтым хөбөлөөн биэрбитэ. Японияҕа олорор кыыс эппит этэ. Мирай диэн били будущее диэн. Ол иһин ол ону таҕаммыт ханара инники кэскиллээх курдук көрбүппүт. Ол иһин оннук ааттаабыппыт. Онтон иккис маҕаһыыммытын ол Алиана Flowers диэн кыра кыыспыт аатынан. Алексей уонна Анна холбоспута диэбит курдук. Дьэ бачча элбэх диэххэ сөп дьарыктанар дьарыккыт биир-икки эрэ буолбатах эбит Онно уруккуттан билэр этигиттэ маннык урбаанынан дьарыктанар ыал буолуохпут диэн. Эрдэттэн былааннаммыппыт аа. Аха. Аан бастаан тугар ибиккитий? Аан бастаан онлайн аҕалаабыт. Ол кэнниттэн уже ИП буолуохха наада диэн толкуйданан бараммыт. Биирдэн дьарыктаннаххына тахсан иһэр эбит да? Атын толкуйатын. Ханьер на эби оннук маннык туохтар киирэн иһэллэр. Идеялар. Идеялар диэбит. Проект курдук буолан иһэр, ити хаҥаттан хаҥа арыйарбыт. Онно холобур биир проектпыт ол проект диэн ааттыбыт биһи бэйэбит маҕаһыын диэбэппит. Проект проект курдук халҕаан иһэбит. Холобур билигин эмиэ уже хас да проект эмиэ күн сирин көрүөхтээх эмиэ уочаракка турар. Бу хаацкаларынан көрдөххүнэ эһи хаацкаҕат олоххутун чаһаххытын үчүгдүк биэрбэт аҕайах хаацканы ыыппыккыт ол эрэ мин инстаграмгытынан көрөн билэбин эһиги Хайдах курдук бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэҕитий, Аня эппит идеятын кэргэнэ төһө түргэнник толорон иһэрин бу Афрейм дьиэт хоннооҕор туттубуккут дии. Түргэн баҕайытык кылгас кэм иһигэр дии. Ол аата Аня эн идейный вдохновитель диэн буолар буллаҕын дии да? Мин оттон идея быраҕан биэрэбин, онно хараза Алеша тутатына уже оҥорон биэрэр. Ол оппоспутун, остуолларбытын иин барытын мебельбитигэр тиийэ. Аны бу дьиэҕитин, күлэҕитин, игин барытын бэйэҕит оҥостоҕут диэн. Барытын бэйэбит оҥостобут. Онно ол дьиэбитин эмиэ барытын кини бэйэтэ оҥорор. Мин идеятын эрэ быраҕан биэрэбин. Онно ти маҕаһыыммытыгар эмиэ ремоннарын иин барытын папабыт бэйэтэ оҥорор. Анна, Алексей, это бу бачча элбэх проегы тутарга төһө элбэх үлэһит нааданы? Аан бастаан биһи бэйэбит иккиэн эрэ хаалаатахпыт дии. Иккиэн эрэ үлэлиир этибит. Мин продавецтыыр да этим, кэргэним буллаҕына хоппар курьер даҕаны туох бардын мал таһааччы буолар этэ. Онно билигин уже икки продавецтаахпыт. Ол иһин кинилэр били урут выкладканы иһин барытын бэйэбит оҥорор буоллахпытына билигин иһин үлэбит аччаабыт курдук кинилэр били үлэһиттэрдээх буоламмыт. Сөп. Онтон бу дьиэҕитин оҕолоргутун түөрт оҕолооххут дии. Проекторгытын хайдах бартын дьүөрэлээн бириэмэ булан илдьэ сылдьаҕытый? Кинилэр уже үөрэхтээхтэр диэххэ. Оҕолоргут, аха. Бэйэлэрэ уже кыһамматтар, мэһэйдэспэттэр. Өйдүүллэр. Улахан кыыспыт онно биһиэхэ наһаа көмө буолар. Холобур, улахан кыыспыт онус кылааска үөрэнэр. Куоракка республиканский лицей интернакка үөрэнэрсэ. Онно били программист идэтин талыахтаах, ол иһин компьютеры иһин быһаарсар буолан СММ даҕаны кини хайыыр, визуалга билигин үөрэнэ сылдьар, ол иһин биһиэхэ эмиэ көмө ол өттүтүнэн холобур кыыспыт өттүнэн онно били Инстаграм страницабытын иһин барытын кини оҥорор. Оннооҕор ити дэриэбинэҕэ олорор дьон диэтэххинэ трендовай баҕайы диэххэйиҥ да табаардары аҕалаҕы ити эмиэ кыыскыт иҥин сүбэлээн биэрэр быһалаах да. Барыта ото улахан кыыспыттан көмө бөҕө буллаа дии кини тохторо билэр буллаа билиҥҥи оҕолор тугу билүүллэр. Биһиги бу бастакы биэрибитин саҕалыырбыт саҕалыырбытыгар Хардааны миэхэ туох ыйытар буллаҕа дии. Бэйэ-бэйэҕиттэн диэн хылай-хылай баккыт да диэн ыйыталлар үһү. Да мин суох диибин. Кини эмиэ суох хылай бап. Оттон эһиги доҕоттор, кырдьык даҕаны оттон хас даҕаны проектааххыт, элбэх баҕайы дьарыгынан дьарыктанаҕыт, наар бииргэ сылдьаҕыт. Кырдьык сылаа суох да бэйэ-бэйэҕититтэн. Хата наоборот биир час иин тус-туспа харыттаххына иин уже хайаан киирэн Туох эрэ тиийбэт курдук буолар. Уже хохтаан киирэн барар. Наачы, онтон Хайдах ханньанаҕытый? Үлэҕититтэн. Обычно, обычно, обычно. Айылҕа дьарбытын хөбүлүүбүт, сир астыырбытын хөбүлүүбүт, оҕолорбутун хайынан онно ол айылҕаҕа сылдьабыт, сир астыыбыт, дьоммут кэлэллэр, онно ол бары аймахтар буолан көрсөбүт. Чэ оннук эрэ ханньанабыт а так үлэ буллаа динаар, өрөбүлэ суох. Тыа сиригэр бизнес тэринэр хайдаҕый? Маннык диэн ханаа киирээччи да Дьокуускайга баран бизнеспытын сайыннарбыт киһи диэн. То былааннар хим бааллар аха оннук. Дьокуускайга точка булан эмиэ арыммыт киһи диэн эмиэ баар былаанна. Так пока көстөллүк кстати хин онон манан көрөттүүбүт. Ээ, ол да көрө истэ Көрө истэ Көрөстө үөрэнэ хайыы дьон үөрэтэ диэбит. Анна Алексей Анна Алексей олох талбыт курдук икки уол оҕолооххут, икки кыыс оҕолооххут. Оҕолоргутун оҕолоргутун хайдах иитэҕитий? То хайдах диэххэ боростуйду. Оҕоттон биһиги тохторбут пыллади инники кэскилбит, эрэлбит буолар ди. Ол иһин главное үлэҕэ сыһыара сатыыбыт. Кин оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн уопсайынан биһиэхэ барытыгар көмө буолаллар, күүс биэрэллэр. Инникитин өссө даҕаны оҕолорбут туһугар үлэлиэхпит бигэ эрэллээхпит. Дьэ, махтал, инники былааҥҥыт барыта туоллун. Бизнеска сайдан иһин, оҕолоргут үүнэ хайда, чэчирии сырыттыннар. Туйа хатырачы боллуннар. Оннук. Махтал. Таатталарга уруй айхал. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит кэнники кэмҥэ бу торт эгэлгэтин астаан атыллыыр кэрэ аҥар олус элбээтэ. Биһиги саха кыргыттара олох бу минньигэс торду олус түргэнник астыырга үөрэнэн хайдах эрэ туох баайдык айымньылаах баайдык сыһаннаһан үлэлии сылдьаллар уонна элбэх дьахтар элбэх дьиэ кэргэн эбии дохуоттаммыт буолуохтаах. Онтон бу минньигэс аһы астааһыны олох сүрүн дохуот оҥостон кондитерскай сыах арынан үлэлиир ыал аҕыйах буолуо дии саныыбын. Онтон ол биирдэстэрэ бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө ыалдьыттыыллар. Ньурбат Ньурба олохтоохторо Туяра уонна Иван Михайловтар. Дорооболорун. Туяра Иван дорооболорун. Здравствуйте. Дорооболорун. Чэ, дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсэтиэххэйин ханна хаһан билсибиккитий? Биһи былаан ордуркатын билсэбит биир район, биир оскуола үөрэнээччилэр буоламмыт оҕоһос туруттан бииргэ сылдьабыт оҕоһос табаарыстарбыт диэхпит. Дьэ, Иван, оччоҕуна Туяра эйигин минньигэс пирожнайынан ду тордунан ду сүрэххин абылаабыт буолуохтаах. Да? Это абламба. Шоколадный торт бас. Хам хөблүүр, это шоколадный торт думаю. Хөп, өйдөнөр аха. Туяра эн хаһааҥҥыттан торт астаан саҕалаабыккын? Мин оҕолорум көрөрдөхтөрүттэн 14 сыллаахтан астыыбын. Бэйэм как домашний кондитер хаҕалаабытым. Оҕолор бастаан оҕолорбуттан хаҕалаан бардаҕым дии. Оҕолор барастааммын, онтон дьон истиһэн уже били табаарыстарбытыгар, аймахтарбытыгар игин астаан киирэн барбытым. Хайдах үөрэммиккиний? Анан ханнары үөрэммитин да курстары иин ылбытын да Ол бастаан үөрэммэтэҕим, просто бэйэм баҕабынан үөрэммитим. Интернет иин ол хаҕана оччо суох этэ. Ол иһин били ханнык эрэ дьоннортон истэн, хантан эрэ били тугу эрэ оҥоро сатаан, туох эрэ сатанар, туох эрэ сатаммат, ол курдук хаҕалаабытым. Ол кэнтэн үс да түөрт тыһыл оннук сылдьан бараммын уже Москваттан игин үөрдэ кэлэр буола сылдьыбыттара. Ол кэмҥэ уже хастааны били сылын курстарга сылдьабын. Ол саҕана диэн хас сыллаахха? Ата 2014-тэн хаҕалаабытым. Онно уһаттен сыллаахтан уже үөрэнэн киирэн барбытым. Хөп, хөп. Онтон Иван ол саҕана эн Аха. Иван ол саҕана эн бэйэн туспа дьарыктаах киһи буоллаҕын дии. Онно хаһааҥҥыттан көмөлөһөн саҕалаабыккын? Буллар бастаан кыралаан көмөлөһөртүм. Илья буолан торт доставкалаан инна онтон билин тикere уже үөрнэн бисквитка медовайтан хагалаан билин уже бисквиттер бартын хатыыбыт бисквиттер бартын кэриэтэ Кондитерская ол арыныхпытыттан үлэбит элбээн хаалбыта ол иһин папабыт вынужденно уже көмөлөһөн бисквиттарын бэйэтэ астыыр билигин. Бу кондитерскай арынаргытыгар хайдах кэлбиккитий? Отон домашний кондитер буллаам дьэ ол иһин биир все маннык кыралаан баран испитэ диэбит курдук. Бастаан кыччыгый дьиэбэр астыырбар кыра соҕус масштабтардаах буллаа дии. Аҕыйах акааһылар этим. Онтон оннук элбэтиэххэ наада быһылаах, үлэлиэххэ наада диэн бу быһылаахха бизнес-инкубатор резиденнара буолбуппут. Сөп, ото бу биһиги Инстаграмынан көрдөхпүнэ бу тортаргыт наһаа үчүгэй кэрэкээн көстүүлэхтэр диэти. Олох хаарска курдук этэргэ для произведения искусства курдук дии. Ити хайдах ким оҥороруй? Хайдах оҥороҕут ити? Отто киэргэлин барытын бэйэм оҥоробут. Именно он били 3D фигуркалаах индиэннэри бэйэм ордук оҥоробун сөбүлүүбүн. Ол иһин төһөннөн красивый оҥорбор бэйэм даҕаны били вдохновением киирэн ордук оннугу оҥоробун сөбүлүүбүн. Бэйэн туох эрэ худуоһунньук иин идэлээххин дуо? Дии хата хороннук. Оҕоһуджан художественнай школаҕа сылдьыбытым. Художественнай кылааһы бүтэрбитим. Хаамай олох били ис сүрэххиттэн оҥорбут, хаамай астыммыт тордун ханныгый? Ото 3D-лар сөбүлүүбүн гынан баран хаамай отой дууһаҕар хаалбыт Ньурба куорат баһылааҕы үбүлүөйүнэй сылыгар оҥорбутум 100 киилэлээх торду. Папабын кытта иккиэн хас да күн утуйбаккабыт 2 метрэ уһуннаах торт оҥорбуппут. Олус эппиэтинэстээх дьыаланы ылынангыт оҥорбуккут дии. Ааһа. Долгуйуу бөҕөтө буолбут Дьон баҕа сэргээбитэ. Отой били наһаа үлэлээҕитэ, потому что барыта кыччыгый деталь ынырык элбэҕитэ. Мастан хаалаан статуяҕа зданияларын барытын оҥорбуппут. Мин Иван Ивантан ыйытыахпын ба Ивантан бэйэн эмиэ тутунан дьарыктанар эбиккин дии. Биһи Инстаграмҥа көрдөхпүтүнэ наһаа үчүгэй бэйэҕит дьиэҕитин тута сылдьар эбиккит. Ону таһынан өссө ол дьиэҕитин тутаргытыгар влог курдук оҥороҥҥут хас биирдии хардыытын барытын көрдөрөн иһэр эбиккит. Наһаа үчүгдүк сөбүлүү көрдүбүт. Онтукаҕын кыратык арыйан биэриэн дуо? Отати биһи кайыбыт манна кыччы бригадалаахпыт эмиэ тутуунан дьарыгырабыт. Үлэм кэмигэр быстарбат буламмын дьиэ тутабыт, баанньык тутабыт, оннук маннык объектар. Объекттары ылсаммыт үлэлиибит. Уонна бу отпускам кэмигэр бараммыт ити куоракка дьиэ тутта сылдьабыт. Бу былырыыҥҥаттан саҕалааммыт оллоҕоспутун иһин бартын бүтэрэммит да. Эн быйыл бараммыт эмиэ хитэрэр былааннаахпыт толору. То уонна бу уоһэтте сыллаахха эмиэ бу Ньурбаҕа эмиэ дьиэ туттаммыт киирбиппит, киирэн олоробут. Тан үчүгэй. Онто бу 17 сыллаахха туппуккут. Бу дьиэҕитин хин икки эрэ сыл туппатаххыт, биир эрэ сыл туппатаххыт, хас сыл туппуккутуй? Бэйэҕит туппуккут. Бу билигин Ньурбаҕа олорор дьиэбитин бастакы сылбытыгар холлоҕоһун туппуппут. Аҕаларбытын кытта онно онно дьэ бырааттарбыт көмөлөөннөр бастакы сылбытыгар холлоҕос, икки сылбытыгар уже бартын бэйэбит ис өттүн отделкатын полностью оҥороммут икки сылбытыгар уже киирбиппит хаҥа дьылга. Мин хадахар түөрт сыл туппуттар диэн өйдөөбүт. Уонна бу хоторутааҕыты туттаххычы уон хэттэрэ хыллаахха да. Онно сүрэххитигэр астарбатаххыт да бу дьиэ бэйэҕит тутан киирэн бараҥҥыт өссө хайдах сананныгытый бу олох куоракка маннык атын баҕайы тутуунан мас буолбатах өссө дьиэ туттан киирэр. Ол туһунан дьэ кэпсээн эрэ ити хаҥа дьиэҕит проегын туһунан. Оттон туохтан хаалаабыппытын дьэ. Ото олорбутун улаатан улахан кыспыт устудьуон буолбута быйыл. Ол иһин былаан куоракка дьиэ наада быһылаах тэммит ити дальневосточная ипотека баар буолбутугар дьэ үлэ бастакыннан заявка биэрэммит түһүрэн көтөн ипотека ылбыппыт. Ол иһин оннук дьиэ туттарга турмуппут. Уонна наоборот биһи маннык дьиэ туттарбытыгар ордук бэйэ-бэйэбитигэр тохтубут поддержкалаһабыт. Чугасаабыт. Ол иһин хайдары наоборот үрэх тарбаппыт, хаҥаттар хаҥаҕа наоборот оҥордоҥ оҥордоҥор буолабыт Бу бэйэҕит тутар эбиккит. Сайын кэлэҥҥи тутар буллаххыт Ньурбаҕа олорор дьон. Хайын төрдөн биэһин күн отпускалар бараммыт баран онно тутан кэлэбит. Ити төрдүн биэһин күнүн иһигэр ити таһаар охсубуккута чоҕуна? Ото бастакы сылбытыгар буоллаҕына күрүөбүтүн оҥорбуппут, олбуорбутун уонна туохпутун, акылааппытын түһэрбиппит. Онто икки сылбытыгар бараммыт эмиэ ити чордон биэһин күн иһигэр эмиэ боллоҕоһун, түннүктэрин, арайын эмиэ оҥорбуппут. Наһаа чөйдөтө. Устуктардаах этэ. Туйаара торт оҥорор Иван буллаҕына тутундан дьарыктанар. Иккеннэрин холботоккуна хаддара торт торт курдук дьиэ тутан таарыахха Атын ити торт оҥоруута эмиэ бэйэтэ тутааһын буллаҕа дии. Били сүүс килилээх торкутун араас кытан оннук тутан таһаарбыккыт буолуо дии. Оннук курдук аһаа. Ити биһи эһиэхэ идея биэрэбит, идея. Хоох, маннык эбэтэр төптөрүтүн буолуон сөп дьиэлэригэр киирэллэригэр ровно дьиэлэрин курдук торт. Дьиэ, кырдьык даҕаны, наһаа үчүгэй. Онтон оҕолоргут бу дьиэ тутар, кондитерскай цехха сылдьар кэмҥитигэр хайдах бэйэлэрэ бэйэлэригэр сылдьаллар да хайдах оҕолоргутугар быыс булан кинилэри иитэҕитий, болҕомтоҕутун уураҕытый? Ата олорбут жол хаттар биһиэтинэрэ, ол иһин бэйэлэрэ сылдьаллар. Оны били оскуола кэмигэр үөрэнэллэр, кырабыт дыссаакка сылдьар, ол иһин наһаа били мэһэйдэспэттэр даҕаны, бэйэлэрэ били туспа олохтоохтор диэбит курдук. Һэм биир оҕолорбут өртө хэмэт бокойбут хуоҕан иһин бириэмэбитин утилээди хатыыбыт, өрөбүллэрбитигэр игин айылҕаҕа тахха хатыыбыт. Онтон бу дьиэ кэргэҥҥитин түмэр туох үгэстээххитий, туох дьарыктааххытый, дьиэ кэргэнинэн бары бииргэ сылдьар? Тон бары бииргэ таһыдьаммыт балыктааччыбыт. Кыһын буоллун, хайын буоллун, ордук балыктырбытын сөбүлүүбүт. Подлетнай кыһыннары подлетнай балыктааһыҥҥа барабыт, хайын өттүгэр табаарыстарбытын кытта эмиэ тугуно киин бөҕөтө баар буоллаҕа. Бары бииргэ били эмиэ спиннингныы хайыы хонордуу барааччыбыт. Хөп, хөп. Билигин буллаҕына хас үлэһиттээххит эһиги цехха наар баар буолуохтааххыт да эбэтэр эһигинэ суох бизнескит бэйэтэ үлэлии туруон сөптүү? Биһиги буллаан үлэһиттэрбит суох бэйэбит иккиэн эрэ үлэлиибит. Бэйэбит кыайабыт пока диэн курдук. Итин наһаа үчүгэй торт көрөн хардым дии мин кыыс сэбэрэлээх. Ити туох тордай ким туох сакааһынан оҥоһуллубутай? Ити буллаҕына мин мастер-класс барбытым онлайн. Аэрография на тортах диэн. Ол эти били выпускной үлэм этэ. Хөп киһи онлайн да үөрэнэн баран инник кырыһыбай оҥоһуктар оҥоһорон таһаарыан хөбөбүттэ буолаата. Онлайн барытын били маннык кэпсиир, оны еще байды бэйэҥ оҥороргор эмиэ обращайся буолаҕын булаа үөрэтэр киһиэхэ ол иһин чэпчэки оҕосон үөрэнэр. Отон Ньурбаҕа торт оҥорор киһи төһө элбэҕий? Эн хаҕылыыргар бааллар Вот эти онлайн обучениегин элбээн элбэхтэр. Конкуренция иһин бар диэххэ сөп. Аха. Билигин уже доступнай буллаадыбыт үөрэнэр. Киһи бэйэтэ даҕаны Ютубу көрөн, атын дьоннору көрөн, Инстаграм атын дьоннортон эмиэ вдохновение ылан үөрэнэллэр. Ол иһин иһин бааллар аха конкуренция бар. Холобура, эһиги сүрүн дохуоткут бу туоххут цеххыт буоллаҕа дии. Дии. Ону маннык долгуйуу диэн баар да, арай оннук элбэх конкуренция буолан хаалла, биир олох оннук күчөйдүк астыыр чүөчэ тиийэн кэлиэ уонна олох заказ суох буолан хаалыа игин диэн. Ата уох мин бэйэбэр увереннайбын. Уонна били дьон тон атыннык уратык оҥоробун дии саныыбын. Уонна оннук атыннык уратытык оҥорор курдук бэйэбин хайынар буллаҕым диэн үөрэнэммин. Ол иһин на шаг туох диэн на шаг Инники дьаҥ. Инникибит дьабын диһаныбын бэйэбин бэйэм инник үөрэнэммин аха. Онно били эрдэ хаалаабыт буоламмын уже ньурба кыра буллаҕа дии. Ол иһин дьон иһин билэр эрдэ хаалаабыт буоламмын. Да Туяра Ивановна, так бу эһиги торкутун оҥорон баран доставкатын хадда бу иккиэн эрэ үлэлиибит диигитти. Цехха иккиэн сылдьаатытыт ким бу хакастаабыт чоҥҥо торкутун аҕалан биэрэрий? Она тиэрдэри, онно бу куораккара Ньурбаҕа бээтигэр эрэ дуу, эбэтэр дэриэбинэлэргэ эмиэ илдьэҕит дуу? Холобур. Дэриэбинэлэргэ илдьибэппит, тыалар бээлэри киирин аллар. Ото Ньурба иһигэр буллаҕына папабыт пекарь даҕаны, доставщик даҕаны, рабочий даҕаны, хас даҕаны туохтаах обязанностьтаах. Кини буллаҕына бисквитин астаан баран миэхэ бэлэмниир. Мин буллаҕына бисквит, бэлэм бисквиттэргэ кэлэн киэргэтэбин. Киэргэтэн бүттэхпинэ кини уже доставкаҕа барар. Чэ доҕоттор, чэ маннык гыныаххайын. Холобур, бизнестен дисциплина буоллаҕа дии. Туох барыта дисциплиналаах буолуохтаах. Эһиги биир күҥҥү хайдах аһарый? Хасыардаттан киэһээҥҥи дылы. Чэ распорядок дня. Хаска тураҕытый? Онтон аҕалыаххайын. Хассыарда эрдэ турабыт. Оҕолорбут дыссаакка оскуолаҕа баралларыгар турабыт. Ким бастаан турар? Оҕолорбутун тарҕаталаан бараммыт. Папабыт турар. Оҕолору кини таһар ол иһин кини кэлбитин кэнниттэн биһи маннык чайдыыбыт. Ол чайдыы олорон күннээҕи ыалбытын кэпсэтэбит. Планеркалыыгыт. Тугу оҥоруохтаахпын, аһаа планерка диэн курдук. Бүгүн хас эрэ туох оҥоруохтаахпын, ол онно хас эрэ бисквита маннык буолуохтаах диэн эрдэттэн кэпсэтэбит. Уон хассардаттан оннук чайдаан бараммыт баран үлэлиибит. Дьэ онно ол сыахха бардыбыттааны бириэмэбитин түргэнигэр ааһар уже киэһэ буолан хаалбыт буолар. Ол кэмҥэ ол туруорбут ыалбытын итиһэбит. Ол кэмтэн уже киэһэ биэс иинники доставкалыыбыт. Хассыҥҥы хагаастарбытын маннык бэлэмнээн бараммыт онно дьиэбитигэр кэлэбит оҕолорбутун ыстааттан иин хылгылаан баран. Ото цех цех диигит оччоон цеххыт бу дьиэҕит иһигэр баар дуо эбэтэр туспа туспа дьиэлээххит дуо? Суох, биһиги былааны бизнес инкубаторга турабыт. Сөп Онно резиденнэр буолабыт. Аха, ол онно цехтаахпыт. Мини-цех. Ол инкубаторга туох өйөбүл баарый? Кырдьык даҕаны, тугунан Оттон көмөлөһөллөр? юридическай өттүттэн поддержкалыыллар. Онно бастакы сылгар буллаҕына чэпчэтии биэрэллэр арендатыгар. Аты бас үс сылга биэрэллэр. Ону били бастакы сылга кыра оҕус, онтон кыратык үрдээн иһэр. Онон оннук манна туох консультациялар игин биэрэллэр үчүгэй байтык. Ото мин билэрбинэн Ньурбаҕа өссө газ суох дии, уотунан олороҕут дии. Уотунан олоробут. Аха, төһө ыараханый уопсайынан бу туох бөҕөтө эһиэхэ уот бөҕөтө наада буоллаҕа дии торт оҥороргутугар. Ото биһи ол бизнес инкубаторга турабыт ол иһин ол онно ол туохпутугар киирэр. Туох диэн буолар? Арендабытыгар киирэр. Онно биһи туспа төлөөбөппүт. Аха. Оттон холобура бу күнү быһа ас астаан, плиткатыгар туран, духовкатыгар туран бараҥҥыт аны дьиэҕэ киэһэ тиийэҥҥит аскытын астыыр буллаххыт. Онно ким наар туйаара астыыр дуу эбэтэр дьүөрэлэһэҕит дуу? Отаат астаһабыт, в основном папабыт астыыр дьиэҕэ. Ээ, да. Астыыр сөбүлүүр буолан. Аха. Оччо кини эрдэ баран ас аһын астыы турар диэбит курдук да. Аха, эрдэ кини эрдэ бүттэҕинэ эрдэ кэлэн дьиэтигэр ас астыы сылдьан мин һэп мин булана хааламмын үлэлиибин. Ото ханнык баҕарар дьарыкка киһи наар биири оҥорор буллаҕына хал буолар, нутуй таха выгорание диэн баар буолар. Дьиһи хоннук бар да. Бар буола Ото сылдьыбыттара. мин ыһылга биирдэ гин оннук буолан ылабын, ол иһин кыратык перерыв ылабын, биир-икки нэдиэлэ гин сынньанабын эбэһээт. Аха, ол кэмҥэ тугунан дьарыктанаҕыный? Ото уруһуйдуубун, или дьиэбитин маннык ремоннанабыт. Дьиэбитин туттан киирip буоламмыт, били маннык хосторунан ремоннана сылдьабыт. Ол Ээ, иһин үлэ элбэх дьиэҕэ. дьарыгы хоох олорбокко, син биир тугу эрэ булан дьарыктанар буоллаххын. Аха, аха. Оттон Дьарыктанабын. депрессия өттүн кэпсэппит буоллахпытына, билигин биир өттүн кэпсэтэн көрүөххэ буоллаҕа дии. Эһигитти туох көҕүлүүрүй? Нучалы тэхина мотивация. Что вас мотивирует? Бир дьыаланан Ото дьарыктанарга. дьиэ инники олохпутун хайыр оҥостор буоллахпытчы. Һэм биир киһи үлэлээтэҕинэ, хамнаатаҕына инники олоҕум үчүгэй буолар буоллаҕа дьэ. Ол иһин билбэтим хайда эрэ ол туһунан өссө такуйдаабатахпыт да диэбит курдук. Бэйэбит просто маны үөрэнэн хаалбыт постоянно хамсана сылдьарга, тугу эрэ гына сылдьарга. Үлэлииргэ, хамныырга диэн. Ата бизнеските өссө билигин хайа түттэн сайыннарыаххытын баҕараҕытый уопсайынан онтон бу кыратык инники былааҥҥытын кэпсээн эрэ. Ото эбии үөрэниэхпин баҕарабын мин. Онно бу паапабытын эмиэ туох эрэ выписка кэннигэр үөрэммэккин да диэн идеялаһатыбын пока кыаллыбат диэххэ да. Вот. Ото эбии үөрэнэргэ атын десерттары, хуох десерттары ньурба хайыахпын баҕарабын. Астыахпын баҕарабын. Диетическай игин да атын диэн билин киһи барда бэйэтин туругун доруобуйатын көрүнэр кэмигэр. Муссовый, муссовый десерты, это французская выпечка, венская выпечка гинденер баллар дьи. Улаханнык Дэн аха токкун бартын кэпсээн биэримэ. Конкуреннардаах дьон. Аха. Кыдьыктаҕын оттон Бу минньигэс аһаачча минньигэс аһанаан дьоҥҥутун сэргээҕитин өссө даҕаны үөрдэ көтүтэ сылдьын онно биһиэхэ бу кэпсэтиигэ тахсыбыккытыгар улахан махтал. Сорох дьон этэр дьэ холобура минньигэс ас доруобуйаҕа буортулаах киһи уойар игин диэн ди. Ол оннук буолбатах аһа эбит. Дьэ онно бу бизнес диэн туох эбит. Билин ыалдьыттарбыт кэпсээннэринэн Үп-харчы эрэ буолбатах, бу бэйэ-бэйэҕэ икки ардыгар өйдөһүү, өйөнсүү уонна итэҕэйсии буолар эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит кытаатын, бииргэ буоллун, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ дылы доҕоттор.